Görmüş olduğunuz makina cevher makinelerin cevher yem kırma makinesidir. Bildiğiniz üzere makineler elektrikli olur. Bizim bu makinemizin özelliği hem elektrikli aynı zamanda kuyruk milli olmasıdır. Şurada da gösterelim şöyle. Gördüğünüz gibi şaftımız ve orta kolumuzdan traktöre bağladık yem kırma makinamızı. Burada görmüş olduğunuz arpayı şimdi kıracağız. Bunun için de traktörümüzü çalıştıralım. Evet, şaftımız devreye girdi. Makinemiz de aynı diğer yem kırma makinemiz gibi, elektrikli makinemiz gibi. Buradan hazneyi açıyoruz. Ve mahsul şu anda kırılmaya başladı.